Ihi akka, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Atan ihi Google yessefreḥ-aɣ-id, nɛawen déjà yumayna bla ad d-tuɣal lehwa ar tmurt. Tuɣal-d tmurt, yuɣal-d lxir, tuɣal-d lehwa. Donc d ayen yessefraḥen. Atan ad xedmen akk les vidéos, ad xedmen akk les photos. D afraḥ i ilaq ad tferḥem ɣef ugeffur-agi i d-yekkaten akka. Mačči d aḥzan ad tḥeznem. Xas ddewla tamesbaṭlit neɣ lamiriwat ur xdimen ara ttawil i ugeffur. Lameɛna ilaq d afraḥ ad tferḥem, axaṭer lqaɛa tcaḍ, acḥal ayagi d times, acḥal ayagi aɣ-isserɣay udafu. Ihi attan tuɣal-d lehwa s waṭas. Donc, s-iniɣ wigi meḥsub akk les commentaires ɣef ugeffur-agi, ccɣel am akken ur tebɣi. Wagi d ayen i d-ifka Rebbi. Lɣella, d lɣella n tmurt taqbaylit. Kulli nḥemmel ageffur, xas aɣ-yawi wasif, xas ad neɣreq, ageffur toujours ilaq ad t-nḥemmel, xaṭer mebla ageffur, mebla aman, ur nettɛic ara. Kulli surtout, surtout, surtout Iqbayliyen. Donc wigi nniḍen akk yesserwaten, qui disent n'importe quoi, anfet-as i ugeffur ad iwet, mačči ma yella qwan waman, teččur lqaɛa, d la faute ubiṭun, d la faute leḥyuḍ n parpaing, d la faute, inat akk, les mauvaises, les constructions akk i txeddmem ur mɛinent ara, ur txeddmem ara l'assainissement-nwen akken imɛan, ur txeddmem ara, ur txemmem ara i ugeffur, ur txemmem ara i ibarajen, i waman-agi i d-ikkaten akkagi, ilaq ad nejmaɛen, ilaq partout, partout akk ixxamen akk n medden dagi di Fransa, sɛan akk, ad tafeḍ lqermud mi ara yekkat ugeffur, xeddmen-as atyu n waman, atyu n waman, xeddmen des réserves d'eau, aman n ugeffur akk ttejmaɛen-t. Nekkni jamais nxeddem ccɣel-agi. Nekkni ayen i d-iwten akk ugeffur ad iruḥ ar lebḥer, d tazzla. Wigi akk ay atmaten, cukkteɣ d ayen ur nlaq ara, d ayen i ilaq ad nxeddem. Akk ixxamen, akk ixxamen, ma sɛan des cuves, des cuves en plastique de 3000 litres d'eau, ad tjemɛen aman n ugeffur, aman n ugeffur ur xeṣṣren ara, d ayen yelhan, juste ad s-rnun ciṭuḥ, il y a des produits bac akkenni ur ttuɣalen ara, ad ten-teḥwiǧeḍ i ujardin, ad ten-teḥwiǧeḍ i tarda n uzniq, i tarda i useyyaq, xas ur ten-tettesseḍ ara, ad ten-teḥwiǧeḍ i la batterie n tkerrust, ad ten-teḥwiǧeḍ, c'est de l'eau distillée. Voilà. Donc nekkini ad weṣṣaɣ akk Iqbayliyen, ayagi d-ifka Rebbi n waman, lɣella n waman yekkaten i teqbaylit ass-agi, yekkaten i tmurt taqbaylit, d ayen ara yenfɛen akk, d ayen ara yenfɛen akk iɣersiwen, d ayen ara yenfɛen akk ttjur-agi tettwalim akkagi, d ayen ara yenfɛen akk ttjur-agi, d ayen ara yenfɛen akk leḥcic, d ayen ara yenfɛen ama d ayen ara yenfɛen inijel, d ayen ara yenfɛen akk ayen yellan, ayen yettɛicin deg wakal i d-yefka Rebbi. Voilà, donc, ad s-iniɣ kan i wigad-nni akk yettuqamen akk s tkeryas-nsen, ugaden ama ad ɣerqent tkeryas-nsen, ugaden ama ad, qui gardent leur voiture chez eux. Ageffur neḥwaǧ-it. Ageffur on a besoin. Ageffur neḥwaǧ-it, ageffur d ayen yelhan, ageffur d ayen ɣlayen, ageffur d ayen yesɛan lqima, d ayen yesɛan leqder. Ageffur nḥemmel-it akk, ageffur yessefraḥen, d ageffur yelha, yelha mliḥ mliḥ. Ageffur, ay atmaten, d aman, d l'oxygène i tmurt. Ahat d netta ara yawin akk ddel-agi, d ageffur-agi ara ɣ-yawin ddel, ara ɣ-yawin akk ayagi iḍerrun di tmurt-nneɣ, di tmurt taqbaylit, beaucoup plus. Ad wen-d-iniɣ juste kan, d afraḥ i ferḥeɣ, xedmeɣ-d la vidéo-agi ɣef ugeffur i yellan di tmurt. Ad wen-iniɣ, il faut remercier le ciel i wen-t-id-yefkan, ilaq ad s-tinim yeɛṭik ṣṣeḥḥa, qablet ageffur s tmeɣra, qablet-tt s teɣratin, qablet-tt s lweɛda, wway gar-awen, xedmet imensi lɛali ass-agi, ugeffur-agi, xedmet imensi lɛali, ɛerḍet-d lǧiran, ɛerḍet akk medden, steṛḥbet s ugeffur-agi, lufan ad tili c'est une journée, lferḥ, mačči lqerḥ. C'est une journée n lferḥ, ageffur d ayen yelhan, ad ɛemren isaffen, ad ɛemren isaffen, ad nettoyin, kulci ad yettunettoyi, ad ruḥen les ordures, ad ruḥen iḥeckulen akken qqaren. Dagi, s wawal-agi kan ara kfuɣ, xaṭer ur bɣiɣ ara, mačči d, c'est imprévu, c'est une vidéo imprévue, mais d afraḥ i ferḥeɣ imi ttwaliɣ akk, ama di Friḥa, ama deg Iɛeẓẓugen, ama di Bgayet, un peu partout, akk Larebɛa, Micli, deg Iwaḍiyen, deg Buɣni, ttceggiɛen-d akk les vidéos, ageffur yekkaten, c'est un plaisir. D ayen, yeɛni, ur ẓriɣ ara amek ad wen-d-sfehmeɣ akkenni, d lferḥ ameqqran, ur ttxemmimet ara kan i yiman-nwen, parce que ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ s tkeṛṛust, neɣ parce que ur tezmireḍ ara, parce que iberdan akk ččuren, c'est normal. D nekkni, d la faute, d la faute lɛibad, almi nesɛerq abrid i yisaffen, nesɛerq abrid i waman, ma d asawen ara alin, neɣ d akessar ara ṣubben. Nesɛerq-asen abrid, ay atmaten, d la faute-nneɣ, mačči d la faute n waman, afag, au contraire, aman ad nesteṛḥeb yis-sen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Cukkteɣ d ayen yelhan, aman, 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 ageffur-agi ad d-yawi, ad ifasi, ad ikkes akkin lḥif, tmes, lḥif n yiṭij, lḥif n uzɣal, lḥif n nnfad, ay atmaten, nnfad yewɛer, nnfad ineqq, laẓ ur ineqq ara, mi nnfad ineqq, nnfad i ineqqen, ay atmaten, mačči d laẓ, d nnfad i ineqqen, axaṭer ma tfudeḍ, c'est sûr ulac lmakla, ur tettili ara lmakla ma tfudeḍ. Impossible, puisque ulac aman, ulac acu ara d-yemɣin. Donc, d fad i d amezwaru i ineqqen, d fad i iweɛren. Mačči d lmakla, lmakla xas ur teččiḍ ara, mais ma llan waman tettesseḍ, tzemreḍ ur tettmettateḍ ara. Mais ma yella tella lmakla ulac aman, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥaca lmut ara temmteḍ, u jamais ad tili lmakla ma yella ulac aman. Ma yella ulac aman, ulac acu ara d-imɣin, ulac acu ara teččeḍ. Voilà, d tagi d la théorie-inu nekkini. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad waliɣ ciṭuḥ les commentaires, ahat ma yella wa ad d-inin lḥaǧa. Nwali. Azul fell-awen. Feggḍent tliwa, i k-iqqar wagi, d ṣṣeḥ, c'est bien. Donc, tanemmirt, tanemmirt-nwen akk ihi, ar tufat, tanemmirt-nwen.